Malam semakin larut, namun Siti masih belum memejamkan mata. Dia berbaring di sisi suaminya yang terbaring lemah di atas katil hospital. Suara mesin-mesin perubatan yang berdengung perlahan menjadi iringan kepada kesunyian malam. Siti menggenggam tangan suaminya dengan lembut, air matanya mengalir tanpa disedari. Siti seorang istri yang soleha. Sejak berkahwin dengan Ahmad 15 tahun yang lalu, dia tidak pernah gagal menunaikan tanggung jawabnya sebagai seorang istri. Setiap pagi, dia akan bangun awal untuk menyediakan sarapan untuk Ahmad sebelum suaminya pergi bekerja. Petang hari, dia akan menyambut kepulangan Ahmad dengan senyuman manis dan masakan yang sedap. Namun kini, keadaan telah berubah. Ahmad yang dahulunya sihat dan kuat, kini terbaring lemah di hospital akibat penyakit jantung yang semakin meruncing. Siti tidak pernah meninggalkan sisi suaminya. Dia sentiasa ada di sana untuk menjaga dan memberi sokongan kepada Ahmad. Walaupun hatinya sedih melihat keadaan suaminya, Siti tetap tabah menghadapi ujian ini. Dia yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menguji hambanya, melainkan apa yang mampu ditanggung. Siti terus berdoa agar Ahmad diberi kesembuhan dan kekuatan untuk menghadapi penyakitnya. Namun, takdir berkata lain. Keadaan Ahmad semakin merosot dari hari ke hari. Dokter telah memberitahu Siti bahwa suaminya mungkin tidak akan bertahan lama lagi. Berita itu bagaikan halilintar yang menyambar jiwa Siti. Dia tidak sanggup membayangkan kehidupan tanpa Ahmad di sisinya. Siti tahu dia perlu kuat, bukan sahaja untuk dirinya, tetapi juga untuk Ahmad. Dia tidak mau suaminya melihat kesedihannya. Setiap kali dia masuk ke bilik Ahmad, Siti akan memasang senyuman dan bercakap dengan ceria, seolah-olah tiada apa yang berlaku. Namun di sebalik senyuman itu, hati Siti bergelora dengan kesedihan. Setiap malam, apabila Ahmad sudah tidur, Siti akan menangis dalam diam. Air matanya mengalir tanpa henti, membasahi bantal yang dipeluknya erat. Siti tidak pernah menyangka hidupnya akan menjadi begini. Dia sering bertanya kepada dirinya sendiri, "Tidak kuminta jadi begini." Namun dia tahu, semuanya adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia reda dengan apa yang telah ditakdirkan untuknya. Walaupun hatinya sedih, Siti tetap kuat untuk Ahmad. Dia terus bekerja untuk menampung kos perubatan suaminya yang semakin meningkat. Setiap hari, Siti akan pergi ke pejabat pada waktu pagi, kemudian bergegas ke hospital selepas waktu kerja untuk menjaga Ahmad. Namun, apa yang tidak diketahui oleh sesiapa, termasuk Ahmad, ialah Siti sendiri sedang berjuang melawan penyakit kanker. Dia telah didiagnosis dengan kanker payudara tahap awal beberapa bulan yang lalu. Namun, Siti memilih untuk merahasiakan perkara ini daripada semua orang, terutamanya Ahmad. Siti tidak mau menambah beban kepada suaminya yang sudah sakit. Dia juga tidak mau sesiapa berasa kasihan kepadanya. Bagi Siti, penyakitnya bukanlah sesuatu yang penting. Yang penting baginya adalah kesehatan dan kesejahteraan Ahmad. Setiap hari, Siti akan menelan obat-obatan dan menjalani rawatan secara senyap. Dia akan pergi ke hospital untuk menjalani kemoterapi pada waktu makan tengah hari, kemudian bergegas kembali ke pejabat seolah-olah tiada apa yang berlaku. Walaupun badannya semakin lemah akibat rawatan kanker, Siti tetap tabah. Dia terus bekerja keras untuk menampung kos perubatan Ahmad. Setiap sen yang diperolehinya akan digunakan untuk membayar bil hospital dan membeli obat-obatan untuk suaminya. Namun, takdir sekali lagi berkata lain. Pada suatu malam, ketika Siti sedang menjaga Ahmad di hospital, dia tiba-tiba pengsan. Para juru rawat yang bertugas terkejut apabila mendapati Siti tidak sadarkan diri. Mereka segera membawanya ke unit kecemasan. Dokter yang merawat Siti terkejut apabila mendapati keadaan kansernya yang sudah merebak ke seluruh badan. Mereka tidak paham bagaimana Siti masih boleh bertahan selama ini tanpa rawatan yang sewajarnya. Berita mengenai keadaan Siti tersebar dengan pantas. Ahmad yang masih terbaring di katil hospital tidak dapat menerima hakikat bahwa istrinya yang selama ini menjaganya kini sedang berjuang antara hidup dan mati. Hari-hari berlalu dengan perlahan.
keadaan Siti semakin merosot dari hari ke hari. Walaupun para dokter telah berusaha sedaya upaya untuk menyelamatkannya, namun kanker yang sudah merebak ke seluruh badan Siti terlalu sukar untuk dirawat. Pada suatu malam, ketika Ahmad sedang tidur, Siti membuka matanya untuk kali terakhir. Dia memandang wajah suaminya yang terbaring di katil sebelah, lalu tersenyum lemah. Dengan suara yang hampir tidak kedengaran, Siti berbisik, "Maafkan aku, sayang. Aku terpaksa pergi dahulu." Dengan kata-kata terakhir itu, Siti menghembuskan nafasnya yang terakhir. Dia pergi dengan tenang, tanpa seorang pun yang menyadarinya. Hanya pada keesokan paginya, barulah para juru rawat mendapati Siti telah tiada. Berita kematian Siti bagaikan petir yang menyambar di tengah hari bagi Ahmad. Dia tidak dapat menerima hakikat bahwa istrinya yang selama ini menjaganya dengan penuh kasih sayang, kini telah pergi meninggalkannya untuk selama-lamanya. Ahmad menyesal karena selama ini dia tidak pernah menghargai pengorbanan Siti. Dia menyesal karena sering marah kepada Siti atas perkara-perkara kecil. Kini, apabila Siti sudah tiada, barulah Ahmad sadar betapa berharganya istrinya itu. Setiap malam, Ahmad akan menangis sendirian di katil hospital. Dia merindui senyuman manis Siti, sentuhan lembutnya, dan suaranya yang merdu. Ahmad sering berbisik kepada dirinya sendiri, "Tidak ku minta jadi begini. Maafkan aku, Siti. Aku tidak pernah menghargaimu semasa kau masih ada." Hari-hari berlalu dengan perlahan bagi Ahmad. Walaupun keadaan fisikalnya semakin pulih, namun jiwanya masih kosong tanpa kehadiran Siti. Setiap kali dia memejamkan mata, wajah Siti akan terbayang di pikirannya. Ahmad kini sadar bahwa cinta sejati bukanlah sesuatu yang boleh diambil ringan. Pengorbanan Siti yang sanggup bekerja keras, walaupun dia sendiri sakit kanker, telah membuka mata Ahmad kepada arti cinta yang sebenar. Kini, setiap kali Ahmad mendengar lagu-lagu sentimental di radio, air matanya akan mengalir tanpa dapat ditahan. Dia teringat akan saat-saat indah bersama Siti, dan menyesal karena tidak menghargainya ketika Siti masih ada. Ahmad kini hidup dengan penuh penyesalan. Dia sering bertanya kepada dirinya sendiri, "Mengapa aku tidak sadar akan pengorbanan Siti lebih awal? Mengapa aku sering marah kepadanya atas perkara-perkara kecil?" Namun, Ahmad tahu bahwa penyesalan tidak akan mengubah apa-apa. Dia kini coba untuk meneruskan hidupnya dengan mengingati pengajaran yang telah diberikan oleh Siti. Ahmad berjanji kepada dirinya sendiri bahwa dia akan menjadi seorang insan yang lebih baik, yang sentiasa menghargai orang-orang yang menyayanginya. Setiap kali Ahmad melawat kubur Siti, dia akan berbisik, "Terima kasih, Siti. Terima kasih karena telah mengajarku arti cinta dan pengorbanan yang sebenar. Aku berjanji akan menjadi insan yang lebih baik, seperti yang kau inginkan." Kisah Siti dan Ahmad ini menjadi pengajaran kepada kita semua. Ia mengingatkan kita agar sentiasa menghargai orang-orang yang kita sayangi selagi mereka masih ada. Jangan tunggu sehingga mereka tiada, baru kita sadar akan nilai mereka dalam hidup kita. Tidak ku minta jadi begini, namun inilah takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya mampu reda dan mengambil pengajaran daripadanya. Semoga kisah Siti dan Ahmad ini dapat menjadi renungan buat kita semua.